Абу Бакр динни жорукъларын къоюп тохтагъанла бла къазауат этеме дейди. Омар а: кесинге жууашдыр, женгиллик эт, тёгерегинге жый, деп насихат этеди. Абу Бакр радияллаху анху айтады: «يا عمر، أجبار في الجاهلية وخوار في الإسلام». О Омар, дейди, жахилликде сен къарыулу, кючлю, артха тура билмеген, исламда уа жумушакъ сёзле бла ойнаргъамы чакъыраса, дейди. Жахилликни заманында кесинги къалай жюрютюйюнг, дейди. Ол кесинги жахиллик, гяуур дининге келишмеген зат бла исламны бирлигин, Аллахны бирлигине чакъырыуну эшитгенде, сен кесинги къалай жюрютюйюнг, дейди. Эгечинге къалай къол тийирген эдинг? Киеуюнгю жагъасындан тутуп, ары да, бери да къалай сопакълайынг? Кесинги дининге келишмеген затха сен кючлю, къарыулу болуп, артха турмагъан. Исламда уа жорукъларын ары атхан, бери атхан, чекден ётгенлеге жумушакълыкъгъамы чакъыраса, дейди. Ислам динде уа, ол тюзлюкде уа сатыу-алыуму этесе, дейди. Не бла жакъ басдырайым, дейди, назмуламы айтайым, дейди. Ол зекятны берирге унамагъанлагъа, динни жорукъларын ары бла бери созгъанлагъа не зат этейим, назмуламы окъуюм, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ауушханды. Уахий да, илхам да тохтагъанды. Дин толу болгъанды, дейди. Сора мен саулукъда дин къорагъанмы этерикди, дейди. Мен саулукъда дин къорагъанмы этерикди, дейди. Абу Бакр радияллаху анху, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ауушханды, дин толгъандан сора, кёкден хапар тохтагъандан сора, дин толу болуп манга жетгенди, энди мен саулукъда уа дин къораргъамы керекди, дейди. Омар радияллаху анху айтады: сора биргесине къазауат этдик, дейди. Сора биргесине къазауат этдик, дейди. Абу Бакр радияллаху анху айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа берген токълуларын тыйсала да, аны ючюн да къазауат этерикме, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам заманында жорукъла къалай эселе да, тюз ол халде бармаса, къазауат этерикме, дейди. Не аракъгъа, не беракъгъа, не къошхан, не къоратхан, мен саулукъда ол боллукъ тюйюлдю, дейди. Ол толу динни мени борчум андан ары бардырыргъа. Омар бла Абу Бакрны, Аллах экисине да разы болсун, ол хапарларында сиз эсигизге бир затла тюшюраламысыз? Бизни бюгюнлюк жашауубузда ол сёзле къайтарыла-къайтарыла турмаймыла, бир да болмасала Омарны айтхан сёзлери? Жакъ басайыкъ, бирлик болсун, ангылау болсун, къаугъа кётюрюлмесин деп, ненча жорукъну юсю бла малтап ётгенбиз. Аллаху Субханаху Тааланы Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа тюшген шериатын, толу шериатын ненча кере жан-жанындан юзерге эркинлик бергенбиз, кесибиз да къатышханбыз. Ичибизде Абу Бакрны айтхан сёзлерин айтханла болмагъанлары ючюн, мен саулукъда къорагъанмы этерикди дин деп, мен кеси кесими жеримде, кесими оноуум бла, кесими къатышыуум бла динни жанындан юзерге, болушургъа, къатышыргъа нек керекме? Мен саулукъда дин къорагъанмы этерикди деп айтхан эр кишиле чыкъмагъаны ючюн ичибизде.